Dam maw Zomi? Tuni Zomi Nam Ni i biak Pasian a ngahsak kik ahih man tua i biak Topa'n minthanna tang masa ta hen. Zomi Nam Ni pen tulaitak eite hong kigensak leh naupangte in ah fashion ka lah kum, ahih kei leh February 20 ni hi ci ding hi hang. Ahi zongin ah tangthu i cih pen nidang lai-in ah i pu i pate in ah a om masa thu a genna ahih manin ah, Zomi Nam Ni tangthu pen kei ka phak tan, kei kaihkhop zawhna tan tawmcik khat hong gen nuam ing. 1924 kum in ah India le Kawlgam khanglam teng pen Mangkangte in ah gamkek ahi colony te in ah hong lak tak ciangin ah, Kawlgam pen a khamtung gam ahi Kawlgam i nitumna lam Zogam pen tua hun in ah mite khutnuai ah om nai lo hi. Zomite in ah ei le ei, eimah kumpi, eimah tangpi pen kumpi hi in ah, tangpi pen amah le amah a ki-uk, midangte hong uk sawn ahi lo. Eima gam, eima lei, i pu i pate in ah India gam a om Zomite le Kawlgam a om Zomite mun khat ah kigawmkhawm a, a ki-uk khawm gamte i hih manin ah gam nei, gamtang, inntek, eima gam, eima lei a nungta minam i hih manin ah Zomi Nam Ni a kibawl thei ahi hi. 1852 kum in ah Kawlgam phel lang Mangkangte in lak khit tak ciangin ah tua lai mun ah zong Zomite kihel nai lo a, 1885 kum tak ciangin ah Kawlgam bup hong la in ah, 1986 ciangin ah Zogam hong kila to ta hi. Ahi zongin ah Zogam hong kilak khit tak ciang Zomite in ah ki-ukna rule, ahih kei leh bylaw ahi zongin ah, constitution ahi zong nei lo i hih manin ah ki-ukna gina tawh a ki-uk nai lo. Tangpi tangta thuneihna bek tawh ki-uk in ah thukhun, thukham hoihtak nei lo i hih manin ah tua tawh kizui in 1907 kum tak ciangin ah, Mangkangte in hong bawlsak ahi, eima deih ahi lo, ukpi ukna hi, federal chief ci-in ah ukpi ukna hong kipan hi. 1939 kum tak ciangin ah hih ukna tawh kisai in ah Zomite in ah suakta kisa lo. Mite ukna nuai-ah i om tak ciangin ah eima thu a na khempeuh kihih thei lo ahih manin ah tua sung panin ah suahtakna i ngah theih nadingin lametna tawh ngetna nam kua kingen a, a khatna ah Zogam in Zogam tawh kibang a ki-ukna lam phattuamna ngah nading. A nihna ah Zogam ki-ukna pen Zomite deihna tawh thukhunpi bawl ding. A thumna ah pilna lam, cidamna lam, sumzuak sumleina lam le khantoh nang, tuate cidamna, pilna, sumzuak sumleina, hih teng thum khantoh nang cih le a lina ah Zogam ah pilna sanglam a manlang a hong bawl phatsak nang. Ngana ah suakta taka biakna zuih theih nang. Gukna ah Zogam lampi kizopna a manlangin hong bawlsak nang. A giatna ah Zogam le Zogam suakta taka kikawm theih nang. A kuana ah Zomite namdangte tawh liangko kikima kizop theih nang. A 10na ah Kawlgam in suahtakna a ngah ciangin Zogam in zong a kibangin ngah theih nang ci-in ah ngetna nam kua na ngen uh hi. Ahi zongin hih ngetna nam kuate pia ding cih thadah in ah nainganzi, politics a sep theih nawn loh nadingun ah kham beisak zaw in ah amau i ngetna khempeuh khat zong na sansak lo hi. 1948 January ni 1 ni-in ah Kawlgam in lotnat lotlaihzi, independent maw, independent lak tak ciangin ah tua lai mun ah, a thet lotdaw le auh lotdaw, lotdaw parliament, parliament ah dawl tungnung le dawl nuainung tut ding a kul tak ciangin ah Zogam in ki-ukna le kimakaihna pen ei le ei in nei lo i hih manin mite hong khunsak tawm siah, ukpi, mangpi, wandok menzite i ukna nuai a om i hih manin ah hih munah Parliament ah a kah thei ding mi om lo ahih manin, Zogam bup, Zomi National Conference, 1949 kum in ah February 19 panin ah 22 Falam khua ah kinei hi. Tua lai munah Kawlgam in 48 in lotlaziak ngah tak ciangin ah 49 tua Parliament tu dingte a kikup kawmin, thusunna kineihna munah Pu Thang Khua Kai, Thang Khua Kai kici, Tedim gam panin ah Tuithang khuami Doctor Kam Khua Thang i a pano ci-in ah ka simna khat ah, tua pa in ah ukpite ukna, Mangkangte i hong bawlsak ahi Federal Chief, tua pen deih nawn lo. Zogam in ah ei tawh kituak, eimah tawh a kizom, democracy tawh a kizom, democracy ngeina tak tawh a kalsuan ki-ukna deihzaw i hih manin ah, ci-in ah hih siah tung siah phei le ukpite ukna teng a bei nadingin ah thusunna hong nei a, tua thusunna pen Falam huam ahi Lailun khua panin ah Pu Chun Mang le Kanpalet panin ah Pu Thang Mang thukimpihna tawh aman ah hih ama i thusun pen vote khai theih theihna hong om hi. Zomi le Zogam i cih tak ciangin ah khangthakte in ah i tel dingin ah Falam, Khalkha, Tedim, Tonzang, Thantlang, tua ciangin ah Imphal, Manipur, tua sungah om Zomi khempeuh, singtangmi khempeuh pen Zomi hi hang a, Kawlgam le India in ah independent a lak tak ciangin ah Ciau Lui in hong halin amah le amah i omna kigamla bek hi a, Zomi i hihna pen a kibang ahi hi. A yen zongin ah hih ei Zomi National Day i cih hangin ah mun khatkhatte na muh tak uh ciangin ah Chin National Day kici ding a, ahi zong tua pen ei a dingin lungpat a om lo a, a kiphuatcil 1949 kum in ah hih ukpite i ukna beisak nangin ah vote a khai tak uh ciangin meeting kah ahi mihing 5000 lak panin ah 4997, 17 kankuat me bek om in tua lo khempeuh in thukim ahih manin ah hih ni in ah, February kha 20 ni in ah hih siah tung siah phei ukpite ukna kibeisak a, Zogam pen Zomite deihna, mipite deihna tawh ki-uk ding cih lampi hong tung a, tua ni pen Zomi Nam Ni kici hi. Tua khit tak ciangin ah hih ukpite hun a beisak tak ciangin ukpite pen amau thuneihna, amau min le za neihna le amau siah tung siah phei, tuk tha khal tha, numei tha pasal tha a kici siah i piak khempeuh, siah i cih tak ciangin ah, tel lo ta din ah hih teng bang leh tax tawh kibang maw. Tua i piak teng khempeuh a beina ahih tak ciangin ah ci-in ah amau a dingin liau sum kumpi tungah kingetsak a, dollar, Kawlgam sum ciat 5000 kingetsak hi. Tua teng nga ngah tak uh ciangin ah ukpite amau i mun le amau i panmun tawh kizui in ah tua lai munah tua pen bang kici hiam cih leh tua teng nga pen compensation ci-in ah a Mangpau a. Tua pen a hawmsak tak ciangin ah a bul zaw deuhte 70,000 pia in ah a bul lo zaw deuhte 20,000, 5000, 1000, 100 cih bangin ah hawmsak in ah, tua ni a kipan in ah siah tung siah phei bei in ah Zomite in ah National Day, Zomi Nam Ni a nei i hi hi. Tua man Zomi Nam Ni neih tak ciangin ah nam khat le nam khat ki-elna hi lo. Falam, Khalkha, Tedim, Tonzang a kipan Cikha i khuapite ah nuamtakin i bawl tak ciangin nam khat le nam khat kilangdona hi lo a, Zomite in ah i thutuahna, i minam, i gam, nam picing, minam picing le gam le lei nei i hihna a kilatna ahih manin ah hih lai munah i telkhialh het loh dingin ah thupi sa ing. Tua khit tak ciangin ah Zomi Nam Ni hong piankhiatna khit tak ciang ka gen loh a ban them cilik khat om lai in, tua pen bang hiam cih leh Zomi Nam Ni tawh kisai in ah a kikhel sawmna thu them cilik ciat thum khawng gen nuam ing. 1948 in ah Zomi Nam Ni kikipsak a, ahi zong 1956 tak ciangin ah Chin Effort a ci tua makaite in ah Pu Zaharian in ah February kha 20 ni pen December kha ni 4 ni in laih dingin ah hong sawm a, ahi zongin ah hih munah senpi zo lo hi. Tua khit tak ciangin ah 1966 February kha ni 1 ni-in ah Kawlgam ulian pawlkhat in ah Chin National Day ahih kei leh Zomi Nam Ni cih pen Chin Special Day ci-in ah laih dingin ah hong sawm uh a, ahi zongin ah hih lai munah zong awng mian tuan lo hi. February kha ni 9 ni tak ciang, ni 9, 1967 tak ciangin ah, Chin Affair Council nambat 24 khensat nihna January ni 9, 1967 in ah hih Chin Special Day pen a awng mian zo lo hong suak hi. Tua khit tak ciang 1985 kum tak ciangin ah Chin State Day ci leuleu in ah Chin Pyine Ni Kawlpau hi leh Chin Pyine Ni ci-in ah a Zomi bup huam zo nawn lo in ah ei state level i mun khat bek tawh kihuam ahih manin ah hih munah zong awng mianna ngah tuan lo hi. A zenzen in ah Chin Special Day ahih kei leh Chin State Day cih bangin ah a kiphuak hi leh hih US leitang ah zong Zomi National Day ahih kei leh Zomi Nam Ni pen a bawl thei lo ding suak hi hang. Kawlzang bangah khangkhia ka hih manin ah Chin State Day kici leh kei pen Kawlzang ah Zomi Nam Ni pen a bawl kha lo ding khat suak ka hih manin ah hihte zong a awng mian zo lo hong suak hi. Tua khit tak ciangin ah Zomi Nam Ni pen Zomite a khang a khang in ah pilna sinten ah deihtakin ah na lamto a, Zangkong ah university khak kah sangkah naupangte zongin, siamsinte zongin ah, momnote zongin ah, pilna nei, i mipil masa, i makai masate in ah hoihtakin na puah uh in ah 1998 kum tak ciangin ah Golden Jubilee Zangkong ah na kibawl hi. Tua khit tak ciang tua lai munah bang na hih hiam cih leh Certificate of Honor cih tua kipia in ah hih Jubilee Commemorative ci-in ah magazine zong na bawl uh hi. Chin History Compilation Committee zong phuan uh a, 2002 kum tak ciangin ah, a tuamtuam library a kipan na nei toto uh hi. 1991 ciangin ah model girl dena i lakte fashion show ahi zongin ah, Zomi National Day ahi zong, Chin Special Day ahi zongin ah a kilaihlaih hangin ah i hun, i dinmun khang semsem in ah, a masa lam in ah, Zolam tawh ahi zongin ahih kei leh ngeina tawh kibawl kha mah inteh, a nunung 91 kum tak ciangin ah modern maw, modern late ahi zongin, tua ahih kei leh i dena i fashion den ciang kilak lai ding a tuamtuam i khangnote hihte zong hong khangto semsem hi cih zong gen nuam ing. Tua mah bangin ah en Zomi Nam Ni ci-in February kha 20 ni i zat mah bangin ah Mizo gam, India a om ahi Mizo gam i sanggamte in ah, i Mizo i sanggamte in ah February 20 ni pen Mizo State i a ni, Mizo State Day ci-in ah hong neihpih uh a, hih Zomi Nam Ni mah zong i pahtawina khansuai manin ah i tat i hek a kibang ahi hi. Tua ahih manin ah February kha pen Zomite in ah Tun kha i cih hi in ah, Tun kha 20 ni Zomi Nam Ni hi ci-in ah tua hong gen nuam ing. Zomi Nam Ni tuni a pahtawi a paikhawm khempeuh in ah mailam ah i pilna siamna zong i nauten zong, ahih kei leh sangnaupangte zongin ah, i nupi paten zong Zomi Nam Ni puah in zun siam in ah i kep siam kei leh namdangte lakah i om tak ciangin ah Zomi i hihna, nampi cing khat i hihna pen i mangngilh het loh dingin ah tua hong gen nuam ing. Nakpi ka lungdam.